Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita, dan keluarga besar tuan rumah Bapak Haji Alian Nur beserta orang-orang tua kita, wabil khusus pimpinan majelis, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Yan Nur. Nya ulun tatinggal Fahrudin Nur. Terima kasih ulun sampaikan kepada beliau. Sahabat Ali karramallahu wajhah. Beliau adalah sahabat Nabi, orang yang pertama kali masuk Islam dari kalangan kanak-kanak ketika beliau umur 8 tahun. Beliau adalah sepupu Nabi. Beliau adalah menantu Nabi. Beliau pintu ilmu Nabi. Kata Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Kata sahabat Ali karramallahu wajhah, "Laula khamsu khisal, lasaran nas kulluhum salihin." Jikalau tidak karena lima macam perkara, niscaya kita berataan jadi urang baik. Cuman lima macam ini penghalang sehingga kita gagal menjadi urang baik. Yang pertama, ujar sidin, al-qana'atu bil jahli, menerima hidup tanpa ilmu, kada tahu, kada mau betakun. Mestinya kalau kada ngerti, kada paham, betakun, tapi kada mau betakun. Nang sadihnya lagi, pura-pura tahu. Ada kisah orang kita Banjar bejual itik, yang handak manukar orang kita Jawa. Jadi jar Banjar, "Itik, itik kang." Ujar orang kita Jawa, "Iki lanang opo wedok?" Artinya itik laki kah, itik betina kah? Orang Banjar kada. "Itik, itik kang." Ujar orang kita Jawa, "Iki lanang opo wedok?" Ujar orang Banjar, "Bisa ai kang ai berenang, cuman kada laju." Orang kada beilmu, kada mau belajar, kada mau betakun, sangsara. Ada kisah kawan ulun, orang kampung, tulak ka kuta bedua. Ada kawan di kuta tu, singgah ke rumah kawan. Di kuta ni kan minuman serba instan. Instan apa tuh? Nang siap, siap pakai gitu. Nah, siap saji. Nah, disuguhkan minuman limun saparila yang butul kaca warna hirang. Begitu dibuka, cus ja manyambur. Mai jar nang saikung, mantapnya. Minuman urang kuta kaya ular sambur. Hanyar dibuka dah nyambur. Ditumpah ke gelas, mandidih kalo. Mak jar nang saikung, mantap nih. Banyu manggurak disurungnya. Sudah disurung, disuruh minum. Ujar nang bedua, kada, kami mahadang dingin. Ujar tuan rumah, ni kada banyu panas kada, ni banyu dingin. Ujar nang bedua, kami tuha dah. Kada kawa diwaluhi. Jelas manggurak, di mana dinginnya, ujar sidin. Akhirnya tuan rumah minum. Gengsilah, kalah dengan tuan rumah. Tuan rumah sanggup menginum banyu mandidih, kanapa kita kada? Dinginum din, sakalinya dingin. Nyaman pulang tu, habis handak lagi, handak batambah, malu. Ujar nang saikung, da usah khawatir. Kita mumpung di pasar, nukar surang haja. Ujar nang saikung, apa ngaran minuman nih? Namanya kada penting. Yang penting butulnya kaca warna hirang, selesai. Tulakan ke pasar. Yang ada jual butul-butulan. Sampai di toko, ujar nang tukang jaga, beli apa, Pak? Kada ja, kami beli lihat haja. Lihat-lihat, taitihi kicap cap bulan. Nah, itulah, Pak, nang handak kami beli. Sudah dibayar, inta bukaakan. Ujar tukang jual, jangan dibuka di sia. Kaina tatumpah. Kami ja kada hagin mambawa bulik kada. Kami handak diminum habis di sini. Ujar nang tukang jual, ni kada minuman kada, Pak ai. Ini cacahan ikan bapanggang. Kada usah mambuali kami, kami hanyar imbah nginuman, jar sidin. Sia aku manginumnya, jar sidin. Sakali dinginum tanganga sidin. Masinnya luar biasa. Baguyangan bulu mata mahabisakan. Tapi karena sudah telanjur habisakan sidin, bulik ke rumah seminggu behiraan. Nah. Itu baru ilmu dunia, sangsara kalo. Bayangkan ilmu akhirat, kalau kada beilmu agama, lebih sangsara daripada ngintu. Ngintu sakit parut haja. Tapi kalau kada beilmu agama, berbahaya. Kenapa? Sebab karena sahnya amal harus beilmu. Amun kada beilmu, kada sah amal. Ada kisah, kawan ulun jua bekisah. Orang baempat hanyar belajar sembahyang. Latihan jadi imam sikung, betiga makmum. Rupanya nang jadi imam handak bakantut. Ditahaninya, alhamdulillah berhasil. Bekantut kada besuara, tapi bebau. Bau ni tahambur sampai ke hidung nang betiga. Ada sikung besurah, "Napa ja bekantut ni urang sembahyang? Kada bulih bekantut," jar sidin. Nang sikung mamadahi, "Kada bulih bepandir. Orang sembahyang kada bulih bepandir." Ujar nang sikung, "Untung aku kada bepandir," jar sidin. Sama aja pada waluh bejarang. Makanya kita harus punya kecintaan hadir setiap majelis, majelis mingguan, majelis bulanan, jangan kita kada hadir. Kenapa? Karena selamatnya amal harus beilmu. Maka itu, didiklah anak kita agar anak harus beilmu. Karena anak walaupun macal, kalau inya beilmu, handak taubat nyaman. Tapi kalau kada beilmu, kayapa taubat? Ada kisah kawan ulun jua. Yang bekisah mati orangnya dah. Orang pariman kelas tinggi handak betaubat, berunding bedua. Ujar sidin, kita taubat haja lagi, tuhuk bangat dah malakukan maksiat. Kalu ku habis umur kada suah taubat. Jar nang sikung, ka mana kita bataubat? Ya ka masigit, jar sidin. Amun kita ka masigit, malu kita ja, jatuh wibawa pariman ka masigit kujuk-kujukan. Ujar sidin, dusah khawatir, kita ka masigit tangah malam haja. Satahuku, jar nang sikung, tangah malam masigit tutup, kaumnya bulik. Amun kaitu, jar nang sikung, kita mahadang subuh. Bila ada suara mik, berarti ada membuka masigit. Cucuk runding, cuman subuh bangun kada taimbai. Tadahulu nang sikung. Nang sikung tulak badahulu. Rupanya begitu masuk, hanyar imam sikung di masigit. Imam takajut melihat preman masuk ke masjid. Oh, jar imam, kenapa ikam maka masuk ke masjid? Salah tampat. Aku, imam, jar, handak taubat. Nah, jar imam, bagus tu ikam taubat. Aku gin jua, jar sidin, dahulu preman, taubat jadi imam. Pantas wani. Mantan preman jua. Ikam, jar sidin, kutakuni, ikam handak taubat jangan main-main, jar sidin. Kutakuni ikam, suahkah sudah belajar sembahyang subuh? Sudah, Pak Imam, jar. Kutakuni, jar sidin, berapa rakaat subuh? Tiga, Pak Imam, jar. Sarik imam, tarajang din, untung satu malacung. Bukah liwat lalungkang. Bukah-bukah, tatamu kawan nang saikung handak menuju ke masjid. Jar kawan, napa maka bulik? Taubat ditunda aja. Kata kawan, kanapa ditunda? Imam maamuk. Apa pasalnya? Inya batakun, berapa sembahyang subuh? Kujawab tiga, ditarajangnya, untung satu malacung. Bulikan haja. Oh, jar saikung, aku kada hakun bulik. Aku handak taubat. Ujar sidin, kutakuni ikam nah, ikam berapa sembahyang subuh? Aku dua jua, jar. Bulikan haja, jar sidin. Aku nang tiga haja handak dibantainya, apalagi kau dua. Han, kada jadi bataubat kalo. Padahal bujur ai nang dua tadi. Nang sauting pangantin hanyar. Handak sembahyang, handak bemalam di rumah mintuha. Dikira minantu, mintuha ni penyembahyang. Ini sakitnya urang kada beilmu. Dikira mintuha, minantu penyembahyang. Padahal asli sama-sama kada penyembahyang. Cuman sangka baik. Nang minantu handak bemalam di rumah mintuha menukar panduan azan. Panduan sembahyang. Kan menurut panduan kan Allahu Akbar, Allahu Akbar angka dua kali. Artinya Allahu Akbar, Allahu Akbar dua kali. Oh, nyaman ai, jar sidin nih. Malam subuh di rumah mintuha, bededahuluan bangun, tadahulu minantu bangun. Ambil air wudu, kaya mandi, habis banyu satimba. Urang kada suah bawudu, azan sidin. Apa jar sidin? Allahu Akbar, Allahu Akbar, dua kali, jar sidin. Waduh, jar mintuha, mantap minantuku nih. Sanggup menyingkat azan, berarti bukan urang sembarangan. Baancap ai mintuha baudu jua. Sudah minantu takbir, manggawil mintuha. Tanda umpat baimam. Minantu merasa mintuha di belakang ada, membaca Fatihah belagu. Minantu belagu, mintuha kada mau kalah. Baamin belagu jua. Asik belelaguan, sembahyang talimpua. Orang sembahyang subuh dua, bantainya tiga. Imbah salam ditakuni oleh mintuha, "Kanapa nak ikam maka tiga rakaat subuh?" "Oh," jar nang anak, "mimangnya bah," jar, "berapa pasaran subuh di kampung nih?" Kada tahu di pasaran urang. "Oh," jar nang mintuha, "urang pasarannya dua jua subuh. Kenapa ikam tiga?" "Oh, gampang bah ai," jar. "Karena sudah telanjur tiga, berarti subuh isuk sauting haja lagi." Nah, inilah nih masalahnya nih. Makanya ujar Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang mau menempuh jalan, selalu hadir di majlis ilmu, tandai, tandai. Orang itu, ujar Nabi, mesti dimudahkan Allah jalan menuju surga. Amin, Allahumma. Makanya pahala hadir di majelis ilmu bukan main ganalnya. Makanya kita ni merasa nyaman beribadah, merasa nyaman hadir di majelis ilmu. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ni dua haja. Yang pertama, hidup jangan banyak sadih. Yang kedua, sibukkan diri dengan ibadah. Hidup jangan sadih. Sawit murah maraha, pinang murah biar haja, kelapa murah maraha. Kada bakabun jua. Amun bakabun kada papa lah. Bakabun kada haharunum sawit murah. Jangan sedih. Amun takdir kita sugih, sugih haja tu. Mun takdir kita kada sugih, kaya apapun kada bakal sugih. Memang takdir kada sugih. Nu kami sana guru suah datang. Pinang semalam suah mahal harganya 27.000 sekilo. Tapi seorang kada bakabun. Kada sugih jua. Yang sugih orang. Ada tanah kusung 5 hektar, tabas, tanami pinang. Sakali babuah pinang, demini 3.000 sekilo. Kada jadi sugih jua. Semalam pinang mahal 27, surang kada bakabun. Wahini bakabun, pinang murah. Yang mahal niur, tabang din pinang, tanam niur. Babuah labat niur murah, nang mahal sawit, tabang din niur, tanam sawit. Babuah sawit labat, sawit murah, nang mahal kupi, tabang din pulang sawit, tanam kupi. Babuah kupi labat, harga mahal, imbah manjual sidin mati. Nang sampai ka tuha kada sugih, kada sugih itulah. Jadi hidup ni jangan pati banyak sadih. Hidup ada nang maatur. Maraha baduit kada pati ada, biar haja. Jangan ditambahi banyak keluh kesah. Sudahlah kada pati baduit, sadih pulang, bini marangut, laki bamamai, kabila tantramnya hidup di rumah tangga. Urang maraha, handak lauk iwak asin kah maraha. Mun kita banyak mangaluh, batambah masalah. Sudah kada pati baduit, awak pulang kada pati baakuran, bakalahi tarus. Ada kisah. Kisah Guru Ahmad Sufyan bakisah, orang bacabut gigi. 10 orang antri, saikung lalu maju. Bagitu dicabut, takuciak. Bahuraung kasakitan, "Aduh," ujar sidin. Sudah ai, imbah selesai dikasai oleh doktor. Siapakan pilnya. Ditulis nota, sakali diperiksa bayarnya berapa? 2 juta. Protes sidin, "Kenapa jadin mahal bangat maka 2 juta? Maka ulun mencabut sebatang aja. Biasa sebatang 200 saja. Kenapa maka 2 juta?" "Tahulah ikam," jar doktor. "Gara-gara ikam bakuciak, pasienku nang sembilan bulikan. Kada jadi inya cabut. Rugi aku," jar sidin. "Kaliakan ikam ja sembilan tuh. Hah, kali 200, sajuta lapan kalo?" "Hiih," jar. "Ambatmu dua, berapa?" "2 juta kalo?" "Hiih," jar. Awak sudah kesakitan, bayar pulang duit. Sama, sudahlah kada baduit, bakalahi pulang. Makanya kita ni jangan pati banyak mengeluh, jangan sedih hati. Dan sibukkan diri dengan ibadah. Apalagi kita berada di majlis taklim, ya Allah, ini termasuk membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ujar Abu Hurairah, hadir di majlis ilmu tu pahalanya lebih kusukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Kabila kita sembahyang sunat 1000 rakaat? Imam Ahmad bin Hambal itu saja cuman 300 rakaat setiap malam sembahyang sunat. Nang kita ada harapan 300. Sembahyang sunat tarawih bulan Ramadan 20 rakaat jua, banyak mencilat. Malam pertama sampai 15 panuh masjid. 16 ke atas hilangan. Kami di Tungkal, kami di Tungkal. Amun di sini mungkin lebih kurang ai loro jua. Kita hadir lebih ganal pahala dari itu. Lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang. Apalagi badiam di kampung. Di kampung biar 20 orang ha. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Ampih ngarannya Kapuas begalar kampung arwah ngarannya. Kada beurang lagi apa? Maka kita hadir di sini pahalanya, mengantar jenazah ke pemakaman pahalanya bagaikan gunung. 1000 gunung dapat, apa kada luar biasa? Makanya kita mun anak hakun mondok, ya Allah, gembira kita. Kenapa? Ini jalur menuju surga. Satu. Jadi am. Nang kedua pulang, membuat gagal kita jadi orang baik, wal hirsu alad dunia. Terlalu berambisi dengan dunia sehingga melupakan akhirat. Jangankan akhirat, kesehatan aja kada dijaganya lagi. Sibuk mengumpulakan dunia, kada tahu di hari lagi. Makan aja kada ingat. Kelaparan. Padahal bajual nasi, kelaparan. Cakanya bajual wasi, kelaparan, wajar lah. Bajual nasi kelaparan, hungang ngarannya. Orang sebelum bajualan, kita makan hulu, jaga kesehatan. Aneh kita ni kadang-kadang. Mencari harta kada ingat kesehatan. Begitu garing mencari sihat, kada ingat harta lagi. Tabulik nol pulang. Tabulik-bulik intang situ pang. Makanya kita jangan terpesona dengan dunia, mengabaikan akhirat. Dunia ni buat sengsara. Apa kada sengsara? Kebanyakan makan daging, tensi. Kebanyakan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan di warung, duit habis. Kebanyakan makan di rumah urang, urang sarik. Sangsara kalo. Dunia menipu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ternyata kehidupan dunia kesenangan yang menipu. Apa kada tetipu kita? Waktu kita lapar, nyaman makan. Sudah kanyang, mana nyaman tu mana? Tapi kalau di akhirat dalam surga, makan pertama nyaman, kedua makin nyaman, ketiga makin nyaman. Dan semua jadi keringat, keringat wangi bagaikan minyak misik. Mun kita terlihat banyak makan, behira halaluan, sakit parut, sangsara kalau manipu. Kita ni lagi anum, ulun ni lagi anum kaya Samsul Bahri. Bila ulun besurui ke atas, ulun tarik mirip Abang Arapik. Sakali wahini besurui ke atas, tarik, kada nang umpat lagi. Besulah ulun. Sudah tuha kaya Datuh Maringgi. Tu ibu-ibu nang di belakang tu dulu. Lagi anum banyak nang kaya Ayu Ting Ting bungasnya. Sakali tuha nang kaya Mak Lampir. Lah kan menipu dah. Hah. Imbah kawin mesra kita. Rumah semerbak bau harum. Nang laki bau parfum Casablanca. Nang bini bau parfum Sedap Malam. Beuh, tasalah becakap. Dek, dek, jar. Dunia seakan-akan milik kita berdua. Itu kan cakap yang salah. Kalau milik dia berdua, kita diandak di mana? Saking bahagianya, aku tak bisa hidup tanpamu, keramputnya. Munnya mati kawin ai pulang, siapa handak umpat mati. Amun lagi imbah kawin, bini memanggil laki kakak, laki memanggil bini adik, ujungnya yayang. Mulai tuha, mulai begalaran. Melihat bini bungkuk handak menangkok ja. Nang bini jua melihat laki bepanau, besingan nawai ja. Berarti kan menipu. Maka kita jangan terlalu mautamakan dunia. Dunia bukan tujuan, tapi akhiratlah tujuan kita yang sesungguhnya. Yang ketiga, wassuhu bil fadli. Terlalu pemalar dengan kelebihan nang sudah ada. Duit banyak, tapi ya Allah, pisitnya maingkuti. Kada lepas lagi. Makanya ibu-ibu nang sudah telanjur jadi bini bos, jangan pemalar lagi. Galang kaya kalingkingan, kalung kaya talunjuk, lalu kutak wakaf, nang kada begalang 5.000, nang begalang ganal 5.000 jua. Sama. Untuk apa kita pemalar? Berusia kita kada panjang umur. Mati, laki kawin pulang. Galang nang kaya talunjuk, ambil bini anum. Kalung nang kaya kalingkingan, ambil urang. Hanjilumnya bapakaian bungas bangat, awak maka di kuburan kadada nang dibawa. Amun bini anum kena mati, nyamannya kada bamasalah. Ditakuni malaikat, "Dari mana kau dapat harta batukar galang ganal?" "Warisan bini tuha," ujar sidin. Amun kada percaya, takuni kakak di subalah tu jar. Nya tadahulu pang mati nang tuha tadi. Han, awak pulang katutuyannya. Makanya kita jangan pemalar. Nang kita lalakian nang sudah telanjur jadi bos, kita jua jangan pemalar. Mobil Alphard, rumah betingkat ampat, apa kurangnya lagi? Berusialah kita mati lakas. Imbaham, mobil ambil urang, rumah diambil urang, bini gin pikirakan urang. Maka nang mangawini supir kita nang kita sariki hari-hari bahari, aduh, malisit nyamaninya handar. Yang keempat, sikit lagi. Wariya fil amal. Ulun malam ni sengaja tidak bicara tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ulun tuhuk dah. Muntah-muntah, bahan habis guru ai, mana lagi. Babasing ai lagi. Wariya fil amal. Yang membuat gagal jadi orang baik, baamal tu bagus tapi riya. Amun dipuji urang, oh mai, takurihing sampai ke hintuhut. Kalau orang kada memuji, garing seminggu. Orang kita ni dipuji urang kah, kada kah, sama perasa. Kada pernah tersanjung dipuji urang, kada tersinggung orang kada memuji. Kaya orang kada bekabun. Orang kada bekabun kada pernah senang hatinya sawit mahal. Kada pernah sedih hatinya sawit murah. Apa sebab? Nya kada bekabun. Lagi napa sedih? Kita ni kada punya apa-apa, semua ni minallah, ilallah, deda ambat kita. Untuk apa kita senang dipuji? Nang dipuji itu Allah, bukan kita. Makanya kita ini yang membuat gagal amal kita ni kada pati ikhlas. Makanya guru ulun bepasan bangat ka ulun. Jar sidin, ikam mun bedakwah yang ikhlas, yang ikhlas. Kemana-mana tu jangan maharap napa-apa. Mikirkan amplop tu aja kada boleh. Karena amplopnya udah dipikirakan Pak Haji Alian Nur. Lagi napa kita mikirakan? Dibiri urang, jar sidin, ambil. Kada dibiri urang, takuni. Nyaman aja. Kita kada usah maharap, dosa. Aman aja hidup nih. Amun ada urang tahlilan, tulak haja. Urang batahlil, batahlil. Urang baamin, badua, baamin. Apa payahnya? Surungi urang hidangan, makanan. Kada disurungi urang, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Apa payahnya? Gampang haja, yang penting ikhlas lo. Cuman katanya, handak ikhlas tu barat. Kalau inya ada urang 200, paling-paling 20% nang ikhlas. Cerita guru kami, ada urang sugih dermawan bangat. Setiap bulan, setiap rumah dibiri baras sekarung, duit 100.000. Sekalinya meninggal dunia, sekampungan urang turun berduka cita. Sekalinya anaknya meumumkan, mulai malam ini sampai 7 malam, semua jamaah diundang betahlil di rumah kami mengenang kematian beliau. Sekalinya urang bisa datangan. Urang 200 sakampung tuh bisa datang. Sakalinya imbah batahlil, imbah membaca doa, ujar anaknya, "Terima kasih Bapak Ibu nang sudah datang. Mudah-mudahan amalnya nang dibaca sampai kepada almarhum. Kami mengucapkan terima kasih. Malam isuk kami meundang pulang." Baguyur bulikan, "Ai, kadada makanan leh." Maka balapar. Tadi kan membayangkan, kan urang sugih pang nang aruh. Abahnya dermawan nih, ganal-ganal hidangan. Sakalinya bulikan, bagamat, bapandiran. "Kada kaya abahnya leh," jar anaknya, "pamalar bangat." Oh, jar nang sikung, "Mungkin bukan pamalar. Ini kan masih baduka. Mungkin kada sawat bemasak. Mungkin malam isuk kena dubul hidangannya. Makan di situ dan dibungkus bawa bulik." "Mun kaitu," jar aku, "malam isuk tulak ai bagamat," ujar sidin. Sakalinya malam kadua, imbah batahlil badoa, anaknya basurah pulang. Ujar anak, "Terima kasih Bapak Ibu, malam isuk kami meundang pulang." Bulikan bagamat, "Kadada harapan," ujar sidin. "Kada kawa ditoleransi lagi," jar. "Aku," jar, "malam isuk kada tulak sako." Mulai malam katiga bakurang, malam kaampat bakurang, malam kalima bakurang, malam kaanam bakurang, malam katujuh tinggal 20 urang. Pada 200, 20 jua lagi nang tasaring ikhlas. Jadi sudah habis batahlil badoa, jar nang 20 mewakili kakawanan minta maaf, malam ini kada kawa datang sakampungan. Kami minta maaf, kami handak bulikan. Ujar nang anak, "Jangan hulu. Hadangi hulu." Sakalinya hidangan disiapkan, cukup hagin 200 urang. Hayam bapanggang, cukup hagin 200 urang. Iwak haruan bapanggang, cukup hagin 200 urang. Minuman kaling, cukup hagin 200 urang. Buah-buahan, cukup hagin 200 urang. Hanyar malihat, kanyang dah, kababanyakan. Ujar tuan rumah, "Kada usah khawatir, makan haja seadanya, bawa masing-masing. Mun handak makan buah sabigi, nang sambilan bawa bulik. Handak makan hayam sahimpil, sambilan himpil bawa bulik." Apa kada mantap? "Mun kaitu," jar, "kami bulikan ai lagi. Sudah imbah makanan, sangki panuh dah." Jar tuan rumah, "Kaina hulu. Hadangi, aku masuk ke dalam." Sakalinya kaluar mambawa amplop, tapi amplopnya tipis. Dan ada kardus, panuh kardus tu, tapi napa isinya kada tahu. Sakalinya surat wasiat. "Apabila aku mati," jar sidin, "undang urang sakampungan selama 7 malam, tapi kada bulih ada makanan kecuali malam terakhir. Cukup hagin 200 urang." Ujar jamaah nomor 20 tadi, "Pantas bakaring. Wasiat rupanya." Sakalinya diteruskan pulang yang kedua. "Siapkan malam terakhir amplop 200 urang. Isinya sajuta," umpama dalam kisah guru tuh. Berarti urangnya 20. Berarti seikung urang dapat 10 ruting amplop. Ngapa kada kantong kancang? Makanya ulun ni kamana haja, kantong banyak, kaluku ai banyak. Ni 10 uting amplop seikung urang. kantong kancang, sini kancang, sangki panuh, akibat ikhlas. Ternyata orang ikhlas, dunia dapat, akhirat makin lagi. Orang nang kada ikhlas, jangankan akhirat, dunia aja luput, apalagi akhirat. Maka itu, jangan baamal ria. Ya guru kami, yang ikhlas, yang ikhlas. Terakhir, yang membuat gagal kita jadi orang baik, wal i'jab bir ra'yi, mengagumi pendapat seorang, sehingga kada mau lagi menerima pendapat orang. Asa ambat awak pang nang bujur, ambat orang salah. Pada setiap kita ni kan ada punya kelebihan, tapi juga ada punya kekurangan. Orang tinggi kelebihannya, amun lampu mati nya mutar, nya tinggi. Orang randah kelebihannya, amun sasudu gugur ke bawah perumahan, sidin basurusup, sidin randah. Orang kurus kelebihannya, bila menangkap hayam dalam kurungan, sidin masuk. Orang lamak kelebihannya, bila kekanak keluar masuk, keluar masuk kada masih, suruh duduk di muha lawang, tetapal lawang. Kan semua ada kelebihan, tapi ingat, semua ada punya kekurangan. Sehebat apapun kita, pasti ada kurangnya. Ada kisah, bah ini ampih lagi ulun. Kisah ini orang sekolahannya ada lagi, pintar banget deh. Gelarnya kalau demini doktor profesor. Handak mengadakan penelitian menyeberang sungai kaya Sungai Kapuas nih. Tapi bahari kadada kelutuk, kadada piri, menyeberang pakai perahu jungkung, bekayuh bedua kakanak, seikung di haluan, seikung di buritan. Jadi profesor tadi duduk di tangah, curhat dia sambil bepandir, manakuni pengalaman kakanak. Ikam, jar sidin, nang di haluan, sekolah apa? Aku ja, Pak ai, kada sekolah lagi. Tamat napa ikam? Tamat SMP. Napa kada melanjutakan? Kada beduit, Pak ai. Makasian nasib muliding, jar. Berarti pian nih menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Takuni nang di belakang, ikam pang ding sekolah napa? Kada sekolah lagi, Pak ai. Tamat napa? Tamat SD. Marasnya ikam ni ding. Berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Ranaian ai kada beduit pang. Di tengah laut, banyu deras, tebalik jungkung. Karam. Ujar nang bedua, Pak Profesor, minta maaf, sampian bisalah bekunyung? Ujar profesor, aku kada bisa bekunyung. Subhanallah, jar nang bedua. Berarti Bapak menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Kan mati pian. Mun kami masih ada separuh lagi, jar, bekunyungan. Ternyata sehebat apapun kita, ada punya kurangnya. Maka jangan merasa hebat, sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Demikian yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.